Senator Akitaya, ng ungil mo, tiang a moktek er ngii a olengeseu er a rechad el ngar er a ikrel Belau, bo lsebechir el kiast a sengkio er tir. Me ng ungil a moktek er ngii, le ng seikid el ngar er a uchetemel a llach el mesterir a llemeltir me te sengkio er a bechelsel a beluu er a Belau. Alta te kiei er a ikrel Belau, ng di ngar er ngii seikid el llemeltir el sengkio el oeak a absentee ballot. Me tia el bill a olengeseu er tirkeikid el chad el ngar er a ikrel Belau, mo sebechir el kiast a sengkio er tir el mo er tia el klou el sengkio el merael mei. Me ng a rokui el tekoi a di oltirakl er a uchetemel a llach, me tia el dongetmokl er ngii a ochotii a moktek er a Olbiil er a Kelulau el olengeseu er a rechad el kiei er a ikrel Belau, bo lsebechir el kiast a sengkio er tir. Sei a techel tia el tekoi el dongetmokl er ngii. Ka me debsa techellel a Senator Pierantozzi. Mister President, kede mla mo meliuekl er a ngerchelel a Election Commission me a Constitution, e a kmal simple tekoi el ngar er medad tia el committee report, e ak oumera el uase kid el rokui a di merael el bedul osisiu el tekoi el purpose er kid a oltaut er a Constitution. Election Commission a mla er ngii a authority er ngii el decide el uaisei, me ng sebeched el give a alternatives, e ng di sei a bla el choose er ngii me ng kumdasu el uase ng mla mo time el bo er a previous question, e sengkio, sulang. Seikid a motion e mla seconded, tirke el kongei el uase choi, a rumtok, dimlak kumtok, bo loisei floor leader. Me a le uaisei tirke el kongei me te adopt er tia el Standing Committee Report 9-344 el uase choi. Choi. A rumtok, dimlak kumtok e floor leader, me tia bla de adopt er ngii. E mluut el nguu a ulaol, please. A le uaisei President e ng mla mo merek a urered er a item 8. Ng diak a ngar er kid er a 9 me a 10, me kede mo imuul el mo er a item 11, me kede ngar er a bill calendar. Ng diak a ngar er kid er a first reading, me kede mo er a second reading, e tia ikid sel bill el bla el dosaod er ngii er a report, me a le uaisei e kmu me de pass er a Senate Bill 9-212. Clerk, me chiuii a title er a bill. Senate Bill number 9-212 SD1, a bill for an act to extend the time for absentee ballots to be counted for the 2016 national election and for other related purposes. Tia el uldasu el mo llach a mo kemengetii a taem el ulsbechall el omuchel er a absentee ballots er a 2016 national election me a kuk bebil er a ngodech el belkul. Tia el uldasu el mo llach a lultebedii a Senator Reggie Akitaya. Me mesaul e Clerk e floor leader, tia mla kmal mlo ungil mesaod er ngii er a committee report, e ng di mei me de open er a ulaol el mo er a rebek el chad a lsekum ng ngar er ngii a kuk dimlak a techellel el mengedecheduch, e tia a techellem e a lsekum ng diak e melekoi e de bo dolai er ngii er a second reading. Ng ka me de bsa techellel a introducer er tia el bill, Senate Bill number 9-212, bo el kora meskid a kuk uldesuel e bo de mesterir a rebek el chad a techellel el mengedecheduch. Sulang, Mister President, me a le di kede, ak di note er a babilngel a Palau Election Commission er a September 20th, 2012. E di quote, Mister President, a belngel tia el babier a kmo, "Please be advised, for the general election, absentee ballots that are grouped mailed will be invalid. Each ballot must now be individually postmarked." Tia babilngel a chairman er a Palau Election Commission er sel taem, a Tengakl Santos Borja. A record er chelechang a uchei er chelecha el mlo merek el election, e te kuk mle change er tia kid el teletael e floor leader, se ng uaisei, me ng lmuut el mo sebechel el mo bundle er a sengkio. Me ak di mo er a record e Mister President el present er a kmal klou el concern er ngak er tia kid el inconsistency. E ng ua di de mereched el interpret er a constitution el mo ngodech er a di el sel a eru el rak, eua el rak. Me ak di lulea sei kid el mo er a record e Mister President, e mesaul er a techall. Sulang. Saul a Senator Senior, and then ng eko er kau Senator Ngirchebang, le? O, mo er a Senator Surangel, and then ng eko er kau Ngirchebang, bo le. Me ng mesa, Mister President, ak di tiang a tia kid el kora omesodel tia kid el bill me ng related. Mister President, ng ngodech el chairman er a JGL, ua le ngar er ngii a urebetakl el urerel a JGL, e sel constitution amendment el dulenguiu er ngii el uase bai absentee ballot. Mle kirel a Olbiil el promulgate or pass a legislation el implement er sei kid el constitutional amendment. Le kired el kudmokl a llach el kirel a absentee balloting er a uriul er a bla bo lak el sebechel a box. E sei kid a mlo diak el mekedmokl. E me ng dirrek el Election Commission a diak lokiu a APA, they're waived, I mean, exempt. Me ng diak a, ng sebechir el mengiil el mo 3 days e promulgate. Me ngak mo oba sei kid el bla ledulii a floor leader, chairman er a committee odekool el uasei ng mla er ngii a court case, a court a mla kmo ng sebechel a allowed a bundled, e a regulations er a tia kid el Election Commission a kmo el uasei ng sebechel a bundling. So until such time el kuk address okiu a legislation, e ng sebechel a Election Commission el rullii a uaisei kid el granted ng tia kid a Senator Aitala el uasei inconsistent, ng di aika kmal within a remeltel a Election Commission el meruul a regulations er ngii, and until such time el kuk te pass a llach el mo regulate er sei kid el klisichel el regulate, e ng sebechel a Election Commission el allow aike kid el bundling. Sulang, Mister President. Sulang e Senator Senior, sulang a Senator Surangel. Oi. Sulang e Mister President, ak di mo kmo teblo el concern er ngak. A kot el uchul sel delongelel a 10 days me a 14 days. I would appreciate a rengum a Election Commission a mera el keep track a ikel absentee el receive. Me kede mera el medengei el uase aika kid a mle receive by 7 days. After a 7 days e mle mo tela el receive. I think that would be helpful el mo er a beluu er a Belau me a, you know, kid el policy makers, me sel doruul er a llach, e ng beot er kid a mengetmokl er a llach. Sel kora di response er tir el uase kingellel a lemoit, e kora di mo medengei a diak el sal ungil response. Ongerung e Mister President, a sel intent er a introducer a kumerang el uase ng sei kid el inconsistency er a Election Commission el kot e te uase ng diak el kirel bundled, e kuk mla mo sebechel bundled. That's why kede meruul er a llach. A derellii a llach el oterekeklii, ng mo diak a inconsistency. Mo bleketakl el sei kid a dokiu ngii, e a kumerang el sel lolekoi a Senator Pierantozzi. Kid a soad a sengkio er kid a melemalt, el diak a, el mo ngar er ngii a question el uase maybe ng kora ngar er ngii a mo ngodech er a, sel ngar er ngii a fraud er ngii. I think sei kid a question er a rechad me ng sei a mle intent er a kumdasu a introducer el uase bo lsebechel diak el bundled, individually postmark me ng ak di mo kmo ikei kid, e of course tia mo er a third reading, me ng sebeched el dirk mo entertain aikei kid el issue, me ng sulang. Sulang e Senator Surangel. Comment er a saul a Senator Ngirebang. Sulang Mister President, ngak a mle kot el oldars e kang kuk mesa Senator Senior me a Senator Surangel. Ng ua bla mo kngem a tekingek. Very close. Kmal mesaul er a techall. Mister President, ngak a ta er a mle sain er tia el report el WR, e ngak a kot el chetik el omelechang a WR a signature er ngak e Mister President. Di mlo diak el duchellel. E kuk understanding er ngak aika di comment. Understanding er ngak er a meeting er kid er a kesus, kede kmal di mlo mesaod er sel deadline, e a rest er a bill was to remain intact. Di kuk te mei er a tutau, e ng mla mengubet a bundling. E tia kid a position er ngak er a bundling. Kid a ungil medengei el uase sel dengar er a beluu er a Belau a de sengkio. A bebil er a state, mo lmuut er a bebil er a state a diak a sign at all. Diak el sebechem el oltak. A beluu er a Belau el rokir a diak el sebechem el omechar a rrom er sel sils er a sengkio. Now, what happens on the outside? Ng sebechem el mo er a chimo er a basio, me a lechub e ng ngar er ngii a chad el oltak er kau el mo er a chimo er a basio. Ng ngar er ngii a mengat el barbecue, ng ngar er ngii a ulteriobs el ngar er a cooler. E kede mo merek el oldektak aika kid el sengkio, e sel mei er a Belau. A issue er ngak sel integrity er tia el process. Sel integrity er tia el process, me sel llemeltel a chad el sengkio, on their own free will, no chance for some possible fraud or other issues. Me sei a kora mle uldesuek er se er a de meet er a kesus, e ng di becherei ng di mla mo uaisei a position er a committee me ak respect er a ringelel a committee di obengkel er chelecha el second reading, e ng di kmal support er a uldasu el lmuut el mo include er a omission er a bundling er a ballots er tia el mera el mei el sengkio, me aike el rokui el mera el mei el sengkio. Le ng tia kid a uchul e Mister President, ng kmal mesaul a Senator Senior, ng meketeklii me a Senator Akitaya. It seems to be whichever way the wind blows, a Election Commission a change er a position er tir. E ngerechelel a Olbiil er a Kelulau el oterekeklii sel mera el kirel position er tir, me tir a mo follow er ngii. Me a kumerang el uase it's time we remove bundling from the election process. Ng kirel individually postmarked. el preserve er sel integrity er a voting process. Sulang, Mister President, er a techall. Me ng saul a Senator Ngirchebangel, ka me debsa techellel a Senator Rudimch. Sulang, Mister President, e ng ak di follow up er se kid el reservation er ngak er tia el uldasu el mo llach. Mister President, ngak a di concern er ngak tia el sengkio di couple of weeks from now. E a lsekum a kede meruul er a llach el speculate a lechub e kede raise a suspicion er a ua tia kid el taem, e ak mo bekikl er a kuk di uldesuir a rechad er a beluu. E sel lsekum ng diak a conclusive evidence me a lechub e ng maybe er a tekoi el tobed el kudmokl a uldesuir a rechad, a lechub e remuul a uldesuir a rechad el mo ungil, then ng ua de create a lechub e kede di ua urecheruul tiang me a rechad a mo bekikl. Ak di bekikl er sei kid a sengkio el kede ngar tia el deruchall, make sure e ng ngar er ngii a budech er a beluu, budech a uldesuir e mo sengkio. El alta me aika el regulations me a llach a ngar er ngii el oltirakl. Aika a mla dubech, aika a mo merek el betok el general election. Me a di kulengit er ngii a sengkio el kede omes er tiang e mo, a kulengit er a rechad a se di yield el mo er a uchetemel a llach, me lebudech a sengkio er tia el merael mei, el sengkio. Le sel lsekum kede kautelechakl tia kid a kohosia el remurt el mo er aika el deruchall, el a rebetok a re incumbents el ngar er ngii me a remesoiseb. E a bo dekautekngel a ngike el mo mei er tiang e olecholt er a se tia kid a debo er ngii. I would say ng di ta el kerrekeriil a kirel otobedii sei kid. E kid a defer to it. Loltirakl er a uchetemel a llach. Sei kid e Mister President, ak di bekikl er ngii a sei. Bo lsebeched el kudmokl aikang, le aika sebeched el mo uriul e kede kudmokl, le aikang a dimlak el dubech er a di elisbeng. Aikang a mla mo betok a general elections el betok el kid el term er tiang, e a couple of weeks from now kede lmuut el mo soiseb er a chimong. Sei kid a di ongtik e Mister President el uasei. Kede yield el mo er a uchetemel a llach, e let the process take its course. Sulang, Mister President. Sulang, Senator Rudimch, ka me di debsa techellel a Senator Akitaya, merekong. Me a di last, Mister President, kmal mesaul. Dirrek el mle ta er a uchul e ng mo tuobed tiang. Sel kudengelii el llemeltel a chad er a Belau el mo cast a sengkio er ngii. E diak el kired el deny er sei kid el right. Me a uchul me ng tuobed tiang. Kumdasu e ng locha ungiang, Mister President, me ak mo, e lmuut el msa techellel a Rudimch. Mister President, a komeng e, sulang e Senator Akitaya el mla yield er a ulon. Mister President, a rights, a ngar er ngii a fundamental rights el ngar er a uchetemel a llach. Ngar er ngii a derta el llemeltir a rechad. Mekerang? Ko komeng. Ngar er ngii a llemeltir a rechad. Tia el llemeltir a rechad el mo sengkio, a di ta er a llemeltir a rechad er tia el beluu. Betok a llemeltir a rechad. For example, Mister President, a tekoi er a chutem. Ng mle sebechel sel proper agency el otobed a notice el mo er a ikrel Belau el uasei, aki mo er ngii a monument el lechub e aki mo claim a chutem. Ng diak di depik er tia el di ua, me se ng llemeltir a rechad me ng kired el di olechel rokui el di mo rokui el rullii a llach el mo accommodate er tir. Sei a kulekoi er ngii. A lsekum ke meruul a llach, mrellii a besul me a llemeltir a rechad. A lsekum el merous el tobed a jurisdiction er Belau, a avail er aika el rokui el llemeltir a rechad el llechukl er a uchetemel a llach. That's what I mean. E a lik tia el beluu a motherland, a beluad. Obo er a ikrel Belau, mo olatk er Belau, ng check er a rechad er a beluu el uasei kede ua ngerang. Ngerang a ngar er ngii. Me le kuk lak de bitektik tiang e de chelengii a kareta el oltoir a rechad. Sei kid e di, with all due respect, me a, please, e mo omes er ngii el uaisei. Ng diak el di ta el sengkio a llemeltir a rechad. Ngar er ngii a llemeltir a rechad el ngar er a budech, mo er a kloklel, e ngar er a maurir er ngii, el ngar er a budech. Ngar er a fundamental rights, Mister President, constitutional law. Sulang, Mister President. Ka mluut el nguu a llach, Senator Akitaya. Omeng, Mister President, e ak kmal mo er a Senator Rudimch. Ng dimlak kdul uasei tiang a di chimo el llach el kired el kudmeklii. Of course, kede medengei el llemeltir a rechad er a ngodech el issues. Mesulang. Ka mnguu a llach, Floor Leader. Oi. President, tia kmal mera el mle meringel a urerel er a kesus. Oi. Me a kulengit me a lsebechel e kede mla remenges a ikel concern er a rebek el chad el rokui. Me dolengit el uasei a di ungil besul e de kengei er ngii e de bo er a third reading e dolengoi a ikel chadang. Sulang. Sei kid a motion e mla seconded, tirke el kongei el uasei oi. A rumtok, di mla kumtok e Floor Leader, me a le uaisei tirke el kongei me de nguu er a second reading a Senate Bill number 9-212 el uasei oi. Oi. A rumtok, di mla kumtok e Floor Leader, me tia bla de nguu er a second reading. E merekong a ua beskau el me de recognize a Senator Baules. President, short recess. Short recess. Me a dol uaisei e lmuut el melemolem er a session er kid e Floor Leader, e mei me kuk lmuut el meskau el bo mo mekrael er kid. Oi, President, ng mla mo merek a urered er a second reading, ng diak a ngar er kid er a third reading, me kede mo imuul el mo er a item 12, resolution calendar. Kede ngar er a referral me di take note a ikel teblo el Senate Resolution 9-256 me a Senate Resolution 9-257. Aike mo confirm er a appointment er a Mister Paul Ueki me a dirrek el Mister Reagan Belechel el mo chedal a Board of Directors er a PPUC. Aike mo er a committee er kau er a EPUI. Kede mo imuul el mo er a adoption calendar. Me chelecha el taem e ak make er a blanket el motion el adopt er a Senate Resolution 9-251 me a Senate Resolution 9-252, e ng di kede mo sengkio separately. Oi. Aika reconsideration, e President. Okay. Sei kid a motion, mla seconded. Mla seconded. Okay. E di kuk tir a clerk me lchuiu a title er a ikel teblo el resolution. Oi. Senate Resolution number 9-251. A Senate resolution confirming the presidential reappointment of Mister Gregorio Darong to serve as a member of the Palau Election Commission for a term of 4 years. Tia el resolution number 9-251 a mo kongei er a omeltkel a President er a Mister Gregorio Darong el mo chedal a Palau Election Commission el chelsel 4 el rak. Senate Resolution number 9-252, a Senate resolution confirming the presidential reappointment of Mister Benjamin Yob to serve as a member of the Palau Election Commission for a term of 4 years. Tia el Senate Resolution number 9-252 a mo melai er a omeltkel a President, reappointment er a Mister Benjamin Yob el mo chedal a Palau Election Commission el chelsel 4 el rak. Aika el teblo el resolution a leltobed a President Kamsek Elias Chin by request. Kom kmal mesulang, President. Kede bo er a recess, e President. Recess, recess. Oi. Recess. Me a dal uaisei el lmuut el mo er a session er kid el Florida, el ngar er a adoption er a Senate Resolution 9-251 me a 252, me meskau el. Oi, President, kid a ngar er a discussion er aika el teblo el resolution, ikel mo melai er a Mister Darong me a dirrek el Mister Yob. President, ngak a mlo diak mei er tia el omerek el session. E me ng kid a ungil medengei el uasei a Election Commission er chelecha el sils a kmal kora short staffed. E dirrek el ua lak el full a board er ngii. Me ng sei a ousbech er kid tia el kumes aika el mondai er kid me a rokui el dongedmokl e ng ua di lolutk el kirel a tekoi er a sengkio. Me ng klou el ureor a longedmokl er ngii er chelecha el taem. Me te mera el ousbech a help el kirel tia el obis er a Election Commission. Me ng kede olengit el uasei bo lsebeched el dirrek el ngosuterir tirka el appointees, tirka a mla serve er tia el board. Kede oumerang el uasei a lsiseb e ng mo sebechir el melemolem el ngosuir tia el tekoi er a sengkio er a beluu er a Belau. Bo lungil besur er aika kid el di kedeb el klebesei e kede soiseb er a sengkio er a beluu er a Belau. Ak medengei el uasei ng ngar er ngii a kede blechoel orrenges a dirrek el mondai el kirel tia el Election Commission. Di sel bla bo el uaisei di a taem me a ngelsengesel a ureor er sel obis e kede oumerang el uasei ng kired el osiik a rolel e olengeseu er tia el chad. Me ng kuk ngak a olengit el uasei bo lsebeched el kongei er tir me lebong e longedmokl er a ureor el olengeseu el kirel tia el tekoi er a sengkio el mera el mei. Sulang. Mesaul a floor leader, me mesaul a Senator Senior. Kmal mesaul e Mister President, ak di mo ouchais el uasei ng mla er ngii a, ak ngiluu a dengua el mla er a chairman, Mister Elliot Udui er a elii el dirrek el kmal olengit me bo lsebeched el confirm er tirkang, me bo lsebechel el mo, le ng kmal betok a kora ureor el teleu, e te ousbech a ngeso er a chim me a dirrek el bo lsebechir el mo er ngii a, bo el ngar er ngii a board members, bo lsebechir el melemolem el kudmeklii a ungil sengkio le ng dirrek el uluuchais er ngak el uasei te mla, e tilobed a newspaper er chelecha el tutau me ak milsang, a one er a board member el Miss Elenita Brel a bla lenguu el mo temporary administrator. Le administrator a smecher me ng diak el sebechel ngar er a obis, me ng ua bla bo lsekum a Miss Tele a mla mo administrator e ng locha di mo a two a members er a board, a di Mister Aldrin Tele me a Mister Udui me Sei kid e me ng kmal ulengit me ak di mle soak el bo el ngar er a record el uase ng ngar er ngii sei kid el ongit el mla er a Election Commission. Mesulang, Mr. President. Mesaul a Senator Senior, e me mesaul a Senator Pierantozzi. Mesaul e Mr. President, a lmuut el, with all due respect, el mo er tirke el teru el senators el mla mengedecheduch, a lak cheleuid a votes a mla cast. Me mderrenges el uaseng ua ngera a kekkar a sengkio. Aike el comments el meldung a mle kirel medung er se er a uchei er a desengkio. Sulang e Mr. President. Aisei. A dikang e floor leader. Me a lsei tia kid el kemiu a ask er a clerk el meskid a kekkar a reappointment er a Mr. Gregorio Decherong el mo member er a Palau Election Commission er a reconsideration. Mr. President, five el yes, six el no. Me a dal uaisei ngka el Mr. Gregorio Ngirmang a dimlak el mengai er a reconsideration. Komeng, Gregorio Decherong a dimlak el mengai er a reconsideration er ngii, er a reappointment er ngii. E mei mderuul el ask a clerk el meskid a kekkar a reappointment er a Mr. Benjamin Yob el mo er a reconsideration er ngii el mo member er a Palau Election Commission. Mr. President, 10 el yes e one el no. Me a dang ngka el Mr. Benjamin Yob a mla milngar er a reconsideration er ngii. Okay. Congratulations el mo er a Mr. Yob el lmuut el mo member er a Palau Election Commission. El lmuut el nguu a ulaol e floor leader. Uaisei kede mo melemolem e President, sel diak el sebeched el reconsider er ngii el chimong. El uaisei dolemolem, ng diak a ngar er kid er a item 13, di tirke el ngar er ngii a bills el sorir el oltobed el pass el mo er a clerk. Osisiu el mo er a item 14 el kirel a resolutions. E kid a mo imuul el mo er a ikel, mo er a item 15, me kede ngar er a ikel miscellaneous communications, me a kot e take note er sel ngii a miscellaneous communication number 9-2096. E tiang a babilngel ngike el Chief Executive Officer a PICRC, el Doctor Yimnang Golbuu, el dirrek el di mereng a saul el kirel a ikel kuk support er a tia el blai, osisiu el taem e ng omeklatk el kuk kirel sel beches el annual fundraising el mo er ngii er a January 18 er a chelecha el mei el rak. Ngar er ngii sel ulebongel el miscellaneous communication number 9-2097, e tiang a babilngir a rebebil er a resenators e president el mo er a chetengakl el Minister er a Finance el kuk di mesaod a tekoi er a stimulus me a lmuut el bebil er a tekoi. Aikei kid a mla er a item 15, e kid a mo imuul el mo er a item 16, miscellaneous business. Me a le uaisei me ng di open er a ulaol e floor el mo er a miscellaneous business at this time, the recognize er a Senator Senior. Ka blechoel me a kot e Senator Senior, me a kumdasu a next time ak di meskau a ulaol er a first. Oi, kmal mesaul el kong. Mr. President, ak mengedecheduch el chairman er a committee er a JGM me a loureng a sulir a rokui el senators, me mlo sebeched el kongei er a Mr. Benjamin Yob. Tia kuluuchais er ngii er a meeting er a kesus me ng mlo diak el sebechel el mei a Senator Pierantozzi, me ng mlo diak el rengesii a ongtil a Mr. Elliot Udui, ng di kuluuchais er a committee of the whole meeting er a uaseng ulemekedong el mei er ngak, me ak di mle soak el mo ouchais el uaseng aika kid a mle ongtil a Mr. Udui, e ak kmal oureng a saul me at least e ng sebeched el kongei er a ta er tirka el rubak me bo loureor el obengkel a Palau Election Commission. Number two, miscellaneous er ngak e Mr. President, a kmal di soak el nguu tia el techall e otengii a Miss Yana Rengiil, el ngii a tennis sensation er a beluu er a Belau, el ranking er ngii a number two er a Oceania. Number two, e Oceania include a New Zealand me a Australia, ngii a number two. E 860 a ranking er ngii er a beluulechad el rokir el ngar er ngii a thousands and thousands. E ngii a ngar er a 800 level. So, ak di kmal soak el okiu a miscellaneous er ngak e otengii a Miss Ayana Rengiil. She's doing a great job, e represent er kid a rechad er a beluu er a Belau, aike kid a mle teblo el miscellaneous er ngak. Kmal mesaul e Mr. President. Ia, kmal mesaul e Senator Senior. Me mda recognize er a ta el Senator Baules. Mesulang President, President, kede medengei el uase ta er a chad er a board a mlo diak el mengai me a sebechel e mo luches el mo er a President el ouchais er ngii, me le sebechel el oderuklii a ngak el mei el mereched me di le chelecha el regular session e de kengei er ngii me le bo el sebechel a board el mo full board. President, ak dirrek el kmal nguu tia el techall e bo oureng a sulir a rechad er a Election Commission me a board, a kumerang el uaseng tia el mlo merek el sengkio er a primary, e ng mle betok a ikel ua ia domes, e ng ua ia a kuk osenged er ngii, e ng ua le mlak el ungil er a ulelei er a board. Ng di ka President a di uaisei le ng sel bo demechitechut er a sengkio e ng blechoel ngar er ngii a ikel tekoi el bo de raise el, le ng concern er a chelitechetud. Me a ua ikeikid el concern e President a el Senator Sanna a mo medengei, bo lsebechiu el remuul me bo lak a ua ikeikid el mondai er a deluut el mo chelebangel er a sengkio. E ngak a kmal dirrek el ak mo otengii a Elliot, ngeikid el acting chairman er a board, el kmal mlo ungil el onger a ikel kerrir tirke el senators el kuk mlo sebechir el mesang e te chedecheduch el kirel a sengkio. Ak dirrek el olengit er kid me bo lsebeched e President el mo chetid a tekoi, me kede kmu tekoi, ng di bo lsebechel el ngar er ngii a telkib el reservation er kid le ng tirka el chad el dousbech er tir aika el commission me a board a ng kired el put our trust into them. E sel bo dedu el uasei ng diak doumera er techang, e diak doumera er techang, e ng mo diak el sebechir a rechad el mo er aika el board me a commission le ng mo diak a chad el doumera er ngii. Ak dirrek el oumera e President el uasei tirka el board er a Election Commission a diak el necessary el de hire a kmal betok el staff. Le tia el sengkio diak el every year, el every 4 years, me a lechub e ng ngar er ngii ikel sengkio er a state, me ng a board a Election Commission a sebechel el kuk di hire a re temporary staff, me a re temporary el mo oureor el kuk di sel time er a election. After than that, e te mo merek a rechad el rokui, e di terung tedei el ngar sel obis el di maintain a record me a ikel kuk oureor el tir a mo mengedmokl. Ak nguu tia el techall e kmal oureng a sulel a Elliot, tirke el chad er a board el kuk mlo sebechir el dmak, me tirke el chad er a kid a medengei el uasei ngike el oureor er a Election Commission a ua ia el blo mau a kora secher, dirrek el olengit er kid me de letkir a nglunguuch, e kuk bo de sal remuul a cheldechedechad me a teleteled el kuk diak de sal mo overboard. Sel bo de uaisei, te ngar er ngii a re mo smecher, e diak lungil a de uaisei. Di kid e President e kmal mesaul. Kmal mesaul a Senator Baules, e mei me de recognize er a Senator Oilouch, floor leader. Oi, mesulang e President. President, a Senator Senior a mlo mengedecheduch e mla mekletkak er a ngike el ngii a ua lulenguteling er tia el Election Commission. A kurrenges el uaseng mlo smecher el a kumtab el uaseng el a berredel a ureor a uchul e ng dirrek el mle contribute el mo er a secherel, me a kulengit el uase doluluuch el bedul a ngka kid el staff er a milenguteling er tia el Election Commission, me ng sebechel el recover a secherel. Ongerung e President, e ak olengit er a Senator Baules me lerrenges a ikang. Kid a mla nguu tia el bill er a second reading. E sola e melebedebek el uase kede mo melai er ngii er a third reading. Tiang a kot el orechudel a urerel. Me ng le ng kede mesaod er a tekoi er a sengkio el mo er ngii er a di eru el sandei e ng mo er ngii er a beluu er a Belau. Me ng kired el kede mengedmokl er ngii er tia el uloled, e ng di osisiu el taem e kede dirrek el tia sel lorael er a uloled e ng mo er a rekalik er kid er a House of Delegate. Me ak bai kora olengit el uase a lsebechel e sola e President e appoint er a Senator Baules me a introducer er a bill a Akitaya. Bo loureor el obengterir a rekalik er kid er a House, bo lechedecheduch er a uchei er a me sel dekedmeklii er a third reading, el sel version el sel lorael el mo el sebechel di mo el merael. Ak bekikl a de bo de locha betok el mo metacherbesul er a chelsel, e sola kuk le bo lorael a conference el ko mengetii tia e dengelakl er a temel a sengkio er a beluu er a Belau. Tiang a klou a ultutelel el tekoi. A moktek er tia el bill, el kumtab el uase kid el rokui el ngar er a chelsel tiang a support er ngii, a moktek er ngii a olengeseu er a mesterir tirka kid el chad el ngar er a ikrel Belau, el chad er Belau el sengkio el chad. Me le ngar er ngii sei kid el klou el techellir, e mo sengkio er tia el klou el sengkio er a beluu er a Belau el merael mei. Me ng ungil a moktek er ngii, me kede osiik a rolel el uase tiang mekerang e sel kot el mereched el rolel, e bo el tekoi, bo el llach. Me kede olengit el uase ok mo e ng di ungil besul er kid el ngar tiang, e a Akitaya me a Baules bo loureor el obengterir a rekaliks er kid er a House, melekengei me sel loterekeklii sel ngii a mo sebechel mengai er aika el teblo el blai. Me le sebeched el sel de pass er ngii, el bo e di el sano mamai el orael. Sei kid a ongtik el mer kid, me le sebechel mo meklekilt el mereched a urerel tia el ureor e President. Ngak a chairman er a Committee of the Whole e mla mo merek a ngerechelek. Sel kid a mla kongei er ngii er a second reading, me a report, e mla mo merek a ngerechelel a Committee of the Whole kirel tia el ureor. Me chelechang di cherrengelel kung a Senate, sel ngii a bo lekengei er ngii er a third reading el version, sei kid a mo merael er tia el blai. E ng di ng ungil sel kora dedak el oureor kid me a rekaliks er kid, me sel tobed a ulaol er a uldasu el mo llach er a uloled, el bo el mereched a urerel. Di dulii sei kid e mereng a sulem e President. Ng diak mesaul e Florida, tirke a kulemdasu er ngii er a kesus, se er a meeting er kid, me ak dirrek el mle ask er a Senator Baules, el kau leker er ngii a se, ng ngar er a uldesuel a rechad er a House, e ng kora di ua se ng diak a di mo ungil el rokui, me ng sei kid a kora mle tekoi er a kesus. Me kede di lmuut el mo irate er kau e Senator Baules, kau me a Senator Akitaya, me a lsekum kora grease skids sel lolekoi er ngii me sel debo, el bo ang e di bo lungil a rokui. Kora ongtil a. Ka me de recognize er kau e Senator Senior. Kom mengei, Mister President, e tia number 2 el miscellaneous er ngak a ng di ng kora mo diak el complete a tia el tekoi er a Palau Election Commission a lak nguu tia el techall e kureng a sulel a Mister Gregorio Decherong. Mister President, a Mister Decherong a mle 20 el rak, 20 years el ngar er a Palau Election Commission, e mle chairman, e kmal mle ungil a urerel er a ikel mlo merek el 20 years, e le ng ikel betok a sengkio el dilubech er a chelsel aike kid el 20 el rak. Me ng kmal ak di soak el nguu tia el techall, e kmal mo oureng a sulel er a commitment er ngii, me a dedication er ngii el mo er a ureor er a beluu er a Belau. Kid a medengei el mo el uasei aika diak el ududel, te di a ngar er ngii a kekerei el stipend el lolai er ngii. E ng di diak a, aika, a diak el ngar er ngii a kora compensation el lolai er a every 2 weeks, ng every month el kirel aike el ureor el me a headache el tir a uker el tir el chad er a board. Me ak kmal di soak el nguu tia el techall, e di a bo lsebechek e kom techer kid e doureng a sulel a Mister Gregorio Decherong, el since 1996 el mei er chelechang el ulebengkel a Election Commission, me kmal mle ungil a urerel a Election Commission er aika el mla mo merek a 20 el rak. Kmal mesaul, Mister President. Diak, kmal mesaul, Senator Senior. Kmal mesaul el mla kmu kora klemeched el mo er ngii el rubak. Ka me de mesaul a Senator Rudy, mle saul el kora uldasu a chimam, dimlak. Ng di kang e Florida me de move on to the announcement. Okay. Me kuk tir a kedeb el ulengull e, sorry, session er kid. E Florida me a uaisei e de lmuut el mo er a session er kid, e kede ngar er a, kede mla merek a miscellaneous, me kede move el mo er a announcement, me a lsekum ng ngar er ngii a senator ng ngar er ngii a announcement er ngii, e tia kid a techellem. A diak e President me de dolemolem, me kede mla er a ulebongel me a le uaisei e kmu bo longelii tia el blai, subject to call. Sei kid a motion e mla seconded, me tirke el kongei el dula se oi. E a rungtok, dimlak kongtok e Florida.